Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Yes, isiginnaartut Sisimiut arsaattarfianut tikilluaqqigitsi. Maanna malinnaaffigisassagut tamarmik Nuumminngaanneersuupput. IT-79 aamma B-67 imminnut ilisimalluartuupput. Tassa Hans Frederiup aamma sungiusaasui oqaloqatiginikuuai. Hans Frederik, qanoq pilersaaruteqarpa sungiusaasut? Tassa B-67 aallarniutigeriarutsigu sungiusaasuata inuusuttuaqqat saavani arsartinniarpai tassa saassussisunngorlugit. Taamaalillugit ukua U19-iunerusut ilatik aamma qasuersertilaarlugit. Aappaani Kaassannguaq oqaloqatigigakku IT-79-imi nammineq inissumini annialaarami anisimaqqaarniarpoq. Kisianni aamma tassa taanna nunaqqatigiillutik unamminissartik ajorsarfiginiarnagit sukataarniarput. IT-79 imminnut sikusarput. B-67. Unammineq pissanganaqatarsinnaavoq aammalu B-67-imut pingaaruteqarluni. Kisianni aamma tusareerparput paasillugulu. IT-79 ajorsaannarusunngilaq. Takusinnaavarput nummer 14-imi kiatilik Leif Eskildsen. Unamminerup siuliini assersuisutut inissisimasarpoq. Aammalu Morten Fleischer, taakkua saavat tungaaniippasipput, tunuaniipput Nuka Peter Ottosen, Mika Peter Hansen, Pauli Thomsen, aamma ingammik Mutsioqqooqaaq, Mutsi Motzfeldt, Angutitsiaq Christensen, defensiv midtbanejulluni illersuiutigaluni qeqqani arsartuulluni. Minutsit 45 tullinnguuttut aallartiinnaqaat. Lillanik qalipaatinik atorput IT-79. Tungujortunillu atorlutik. B-67. Tamarmik Nuumminngaanneersuupput. Patrick. Suu. Aamma uani kinguarsimasuani Niels Svane takussaanngilaq, kisianni Nuka P. Christiansen aamma Hans Christian Bowler. Assersuisuniipput. Nuka P. René Eriksen Petersenimut. Arpatassiipput. Nuka Peter suli pisinnaakasiuvoq. Mutsi. Julius Motzfeldtimut. Kisianni akornuserneqarpoq. Maasinnguaq Brandt oqalusuukasiugami. Pissanganarpoq uku inissisimaffiit allaanerulaanngualaarput ullut siuliininngaanniit IT aamma B-67. IT arsarniarunarami midtbane inoqartippallaarnagu tassa kinguarsimasuni siukkamut soorlu siukkatik nakatarniarunaraat. Taamaammat forsvarit amerlalaartillugit midtbane nukitsillugu siukkat arlaqartippaat. Immaqa aamma ilisarisimanermi imminut taamak naatsorsuutigisimassavaat B-67-imi kinguarsimasut pingasut aallartipput, tunuaniittussat taakku immaqa taamaalillugit qulaatigoorteqattaarlugu unammillerniarlugit eqqarsaateqarsimassapput. Ai, ala. Julius Motzfeldt. Aappi-muallaalaarlugu sakkortunaarpaa. Tassa oqaatigigaluarpara Lars Jørgen Petersen maani nikorfaqatigilaarumaarlugu kisianni takkuteriarpat. Taamatut una aaqqissuussini pillugu kalaallit arsaattartut kattuffianeersoq nikorfaqatigilaarumaarpara. Rene. Ilataannguaq Mørch. B-67-ip saavaata tungaani arsartut inuusukaat. Pissanganat. Carsten Møller Andersen. Nuka Peter. Arsaq siulliuffigaa utersaartoq. Patrick aamma saavani arsallattaarpoq. Passarli ullumilu. Arsaaffiup saamiata tungaani. Arsaq anisimanngilaq. Kisianni arsaatut ilaasa anisutut. Oqariartuutigisaqattaarpaat Rene. Aamma iluatsillugu Rene Eriksen Petersen. B-67 siuartippaat tassa kusanaq. Aajuna arriitsinnerani inissilluaavillugu. Målmandi qisuariartinngitsoorlugu. Minutsit sisamat ingerlariiginnartut. Rene Eriksen Petersen isertitsivoq. Qanormita IT-kkut tiguaat una kinguariataarnertik Julius Motzfeldt, Morten Fleischer, Maasinnguaq Brandt, Kasper Bro Rasmussen siggarpoq. Aammalu Jonathan Nilsson linjedommeriuvoq, aamma Jens Kleist Østergaard. Mika Peter Hansen isimmitsisoralugu. Målimi misiliisinnaavoq. Aammalu misilikkaluarpai. Målilli saneqqutiinnarlugit. Brian Rosing Kleist. Ilataannguaq Mørkip siulliuffigisaa kisianni IT-79-imi arsartut siulliuffigivaat. Tigoraasoqarpoq nummer 9-mi kiatilik Christian Evaldsen. Pauli Thomsen qeqqanoorisinnaavoq. Aamma Morten arsaq utaqqivallaalaarlugu Carsten Møller Andersenimik siulliuffigineqartoq periarfissarsiorpoq. Rene Eriksen Petersen akulloqqullugu niuatigut. Gideon Corneliussen. Qutsikkut qeqqanut. Tamatumuuna målimiittoq piareersimavoq Malik Mikaelsen. Patrick. Assorsuaq arsallaqqippoq. Jakob Fleischer arpatassinneqarpoq, kisianni Brian Rosing Kleistip sassarfigalugu. Christian Evaldsen. Assaat tunniussaa kusanaq. Arpalluaraluarpoq aamma Rene. Målillu saneqqullugit. Målimiittoq siuarsimasoq. Nuka P. Christiansen. Hans Christian Poller. Leif Eskildsenip tunuatungaatigut Christian Evaldsen ingerlatsisoq. Akornusermagu frispark B-67-imut. Aamma arpatassiillutik. Kisianni anguneqanngitsoorpoq, arsaanivoq. Assut alutornarpoq ullut siuliini assersuisutut suleqatigiittartut Morten Fleischer aamma Leif Eskildsen saava tungaani arsartinneqarnerat. Suu. Uku B-67 inuusuttai assorsuaq maannamut minutsit qulingajaat ingerlaarneranni assut sukataartitsipput IT-79-imi arsartunut. Taakku nummer 9-lu Christian Evaldsen aamma nummer 10 René Eriksen Petersenilu assut arsaq tigugaangamikku sukkapput. B-67 arsaaffiup saamiata tungaatigut ilumut naloriussissapput. Christian Evaldsen måliminnittumut Brian Rosing Kleist. Ilataannguaq Mørch. Ukua saava tungaaniittut, B-67 arsartuisa saava tungaaniittut angivallaanngikkaluarlugit sukkagamik arpatasseeqattaarput. Suu. B-67-ikkut. Tassami atorluagassaat nukittuffiat. Dommeri isigaluarpaa timertik imaluunniit ajattartinnermini. Aana aamma Morten. Kasper Bro Rasmussenimut naammagittaalliораluarpoq. Angutitsiaq Christensen. Pauli Thomsen. Ai. Måli qulaallugit qeqqanoorigunaraluarpoq. Minutsit 12-ingajaat ingerlaarput B-67 isertitsereerpoq. Tassa oqarsinnaavugut ukua inuusuttunnguit aallartilluarput assut. IT-79 tunuartitiinnarnianngilaq. Saassuttariinninniartorujussuuvoq. Taamaaginnassapput aamma iluatseriaannaavaat. Suu. Susoqanngilaq. Naamik. Sinnilliapilooraluarpoq ilaat. Assorsuaq B-67-ikkut arsaaffiup avataani dommerinut presserisinnaanertik atorluaqattaarpaat ullut makkunani. Iggiassapput taamaallutik nilleriapilooqattaarnermik. Ilataannguaq Mørch. Qutsiakkut arsaaffiup talerpiata tungaatigut Gideon Corneliussen. Tassa atiinut taaguisaqattaarninnut ilaatigut pissutaaqataavoq 1717-imut SMS-ersinnaagassi isiginnaartut GM19 allaqqaariarlugu arsaattup atia allallugu toqqaasinnaavusi KNR TV-p isiginnaartartuusa ukiumi arsallammaattut piukkussassinnik. Maanna SMS-ertoqaalulereernikuuvoq, kisianni suli amerlanerusinnaapput. SMS-ertullu akornanni ullormut qulingiluaarlusi taasisinnaavusi. SMS-erni ataaseq 8 koruuneqarpoq. SMS-ertut akornanni makitsiumaarpugut. Makitaasoq iPhone XS pinnakkumaarpaa. Pauli Thomsen. Angissutsimik nikingalaaramik kisianni taamaakkaluartoq Christian Evaldsen assorsuaq arsallaqqippoq. Suu. Arsalerillaqqillunilu arsaq tigugaangagu isiginnaarlugu nuanneq. Taakkua arsarnerup isikkussaani sanasorujussuussapput. Christianlu Renilu. Nilu Tiilu. Ai. Ila. Malik Mikaelsenip angumereqqarpaa arsaq. Maasinnguaq Brandt. Julius Motzfeldt. Julius Jaasit assut sukataarpoq. Tassa suli una målinik nikingassutaasoq arlaatigut allanngoratarsinnaavoq. Ukua tamarmik unammisut sukataarluaramik. Regionsmesterskabimi aamma IT ajugaanikuusimavoq B-67-imut. Taamaalilluni aamma suut massakkut ajugaaqqikkusussapput, aappaalu akiniaarusuttorujussuussapput. Kisianni aamma regionsmesterskabernerup nalaani IT-79 arsartui qeqqani allaanerujussuupput arsallammakasik Hans Karl Berthelsen qeqqani aallartitsisartorivaat suleqatigitillugu Kuluk Ezekiassen. Kiisalu Kaassannguaq Zeeb. Pauli Thomsenip ilitaannguaq Mørch eqquinnarlugu. Aajuna René. Ala. Kisianni Malik Mikaelsen inissisimalluarpoq. Jaakukkut Hans Christian Poulerilu assut timimikkut unammipput uani. Uani qeqqata tungaani ilitaannguaq Mørch assut tikinneqanngisimaqattaarluni arsamik tunineqaqattaarpoq B-67-imi. Mutsi målimiittumut paarlattaareernikuuvoq. Nummer 12 kiateqarluni. Morten Fleischer. Ai, ala. Ala. Målit saneqqutiinnarlugit. Aajuna takussavarput arriillinnerani. Qutsialaakasikkut. Ajunngivissumik måleriaraluarpoq inissillugu. Ilitaannguaq Mørch, kisianni tunniussinerliorluni Morten Fleischer, Maasinnguaq Brandtimooriaraa, kisianni Hans Christian Borderi inissisimalluarami. Nuka Peter Ottosen. Aana arriillinerani takoriartigu tunniutereeraa tunuani ajakkaa uppinnini. Ima tassa Niels Patrick Jensenip Kasper Bro Rasmussenip oqaloqatigigaa Jimmy Holm Jensenip oqaluukkamiuk Nuka Peter aamma oqalunneqartariaqartoq, dommerilli oqarfigivaa Jimmy. Aamma nammineq aamma Jimmy oqaluutiinnarsinnaallugu. B-67 arsamik ingerlatsivoq aajuna, Niels Patrick kisianni arsaq tummarlugu. Hans Christian Borderi inissisimalluaqattaarpoq arsaaffiup saamiata tungaani tassani. Henning Bajeri. Christian Evaldsen, Ilitaannguaq Mørch. Arsaq anivoq. Taamatut IT-79-ip ukua angutit tunuatungaani arsartuunikut Laaffikkut Mortellu. Saava tungaanut ilinera arlaatigut ippinnaratarsinnaava IT-79 arsartariaasiannut. Assut uani aamma misilittagaqarpalulaartut tunuaniitikkamikkit. Io, iluatsissagunikku tunuani illersuinertik. Sakkortoqutigiinnassavaat siornganiitikkamikkit taakku nalinginnaasumik tunuaniittartut. Siulliunniallaqqissuugamik Mortakkut Laaffilu. Taamaammat iluatsitaarisinnaagaluarpaat atorluarsinnaasuugunikku. Aana. Angutitsiaq periarfissarsiorsinnaavoq kisianni Christian Evaldsen imaasik. Henning Bajeri. Tunniussineq sakkukinaalaarlugu. Mutti Motzfeldt. Julius Motzfeldt. Salloqittarluartara sakkortunaalaarlugulu. Brian Rosing Kleist. Pissanganarpoq assut una unammineq, nipaarulluta. Ja, isiginnaaqatigivassi. Nipaarulluta pissanganermut. IT-79 B-67-ilu tamarmik arsallaqqeqigamik. Aammalu imminnut ilisimaarinerat bonusiulluni. Nukappi ingerlallualaavissoraluarpoq. Sukka. Soorunami oqarfigitilaartussaavoq dommerimik. Suli taakku oqaluuppaa. Aana takoriartigu, tigoreeraa, qangereeraa. Hai. Carsten Møller Andersen oqilasuukasiugami. Tassa tamakkua mianersuutassat nutsuanaveersaarneq. Aana. Kinaana nalasoq arsaaffiup qeqqani. Ilataannguaq Mørk. Qanoq nernera annertutigisimanermat. Taakku inunnik ulikkaarpoq. Kisianni soorlu piareersitsinngitsoq isertussanik. Kinaana? Nukappiuna. Nukappiuna. Isumaqaleraluarpunga ilataannguusoq. Aap. Kisianni nukappiup aana arsaatini illuatungaa peersimallugu. Ajoqaaq. Suu, uggornalaassooq. Arlaatigut taamatut. Aamma aqagu unamminissaa B-67-ip aalajangeeqatarsinnaagami ullumikkut inernerup uku takoqqaalaariarlutigit. Taamalu arsarluartigisoq. Suu. Ima B-67 arsaqqaaleramik nukappi saava tungaani siukkatut atoramikku. Kisianni kinguartillugu, kinguartiterlugu maani kinguarsimasut arsartikkamikku. Niels Svane isertussanngorsimavoq nukappi anilluni, nukappi Christiansen. Naamik. Aajuna anniartukassaavassut. Sungiusaasuat taanna tasitsinniarsarivaa. Tassa amigaatigissaqqigamikku arlaatigut annertuneroriataarpoq una annernera. Una aamma isertinneqaqutsoorsinnaavoq, ulorianartorujussuuvoq frisparkip inissisimanera. Jakob Fleischer soorlu isimmitsiussaassasoq. Niels Svane kissassernissamut periarfissaqarpallaarnani isernissaminut piareerilerpoq. Jaaku. Naqqatigut. Ala, kisianni Brian Rosenkleistip piareersimaffigivaa. Hans Christian Bowler. Ingerlavoq. Christian Evaldsen. Mika Peter eqquinnarlugu. Mika Peter Hansen. Niels Svane sipaarniannguatsiarsimagaluaramikku. Aajuna René. Isertitsinikuuvoq B-67-ip isertitaanik. Aamma, aamma aajuna isertitsivoq Niels Patrick Jensen. Gideon Corneliussenip tunilluarlugu. 2-0 B-67-imut. Aajuna takussavarput Gideon Corneliussen. Niels Patrick Jensen. Tassa B-67 uku inuusuttortaat saava tungaaniittut U19-iusunuku ilaa. Suu. Niels Svane. Aajuna iserpoq. Nuka P. Christiansen anisoq. Tassa B-67-ip inissisimaffiup una atukkani allanngortinngilaa 3-2-4-1. Suu. Taanna sungiusimasut atugarigamikku inuusuttut taakkua offensiveralugit. Ila Tangup talerpiata tungaanut Henning Bajeri. Maasinnguaq Brandtil siulliuffigalugu. Pauli Thomsen. Assut malunnarpoq dommeri persaarerusukkaluaraat. Tamarmik illugiillutik. Suu. IT-kkut B-67-ilu. Aajuna tusiappoq Nukappi. Angutitsiaq Christensen, IT-79-imi. Inoqanngilarli. Leif Eskildsen assammigut anninnguatsiarpoq, Niels Svanelu arsaq siulliuffiginerani. Siulliuniarfiginerani immaqa filmiliutit takusinnaanngisaanik Niels Svanelu uppikkamik nikueriarlutik imminnut assammilaarput. Pauli Thomsen. Kassannguaq Zeeb qanoq iliuuseqassanerpa? Måli marluk B-67 isertereernikuuai. 31 minutsit ingerlareersut maanna. Sigganngippat arsaanni unissinnaanngilaq. Ilaatigut taanna arsartut ilaasa sunneriarnermik atortaramikku. Niels Svane, Gideon Corneliussen, Mutsi Motzfeldt, Ilataannguaq Mørch, B-67 inuusuttai. Sisimiut arsaaffiani arsarluavipput. Sapaatip akunneri marluk qaangiupput maani pissartanngoramik. Aap. Taamaappa arsaaffik nalupalaarnagu. Suu. Misilittagaqarnerumaat ilungersortilaangaatsialaavippaa aajukua inuusuttut ukua. B-67-imiinnarniarunik siunissami B-67 siunissagissaarpoq. Tuneqqusaartoq qangalili. Jakob Fleischer. Aana, René. Aarit. Nuanniippoq isigalugit. Arsallaqqik inuusuttut. Tassa imatut oqaatigisariaqarparput immaqa uani unammersuarnermi B-67-ip kinguaariit tulliinut ikaarsaarnini imatut ajornartorsiutigerujussuanngilaa, soorunami malunnarpoq, Kisianni qaffasissusi taanna, pitsaassusi taanna paariinnapajaaginnarlugu. Aajuna Jakob Fleischer iluatsinngitsoorpaa. Tassa taanna kinguaariit nikikkiartornerani ingerlakkamikku massakkut taamaalillugit ilisarnartorpassuit peqanngillat aamma B-67-imi arsartartut. U19-ininngaanniit arsartut arfiniliugunarpoq massakkut inersimasunut ilaapput. Malik Mikaelsen. Kisianni tunisaqarpoq aajuna. Leif Eskildsen. Qeqqanut. Kisianni Carsten Møller Andersen inissisimalluarpoq. Ukua arsartut Nuummeersuupput tamarmik malinnaavigineri. Nuanningaarmat minutsit aajuku sisuinnaq 35 minutsit ingerlareerput maannakkumut. Ukua René Eriksen Petersenip kiisilu Christian Evaldsenip arsaq tigugaangassuk pissanganartoq qanoq iliuuseqassanersut. Suu. Aana takuuk. Marluullutik. Hej. Angumerinngilaa. Maliup. Arsaaffik ullumikkut. Isiginnaartut ippassaq eqqarsaatigalugu soorlu ikinnerulaakujuttut. Taama isiginnaartoqarluaqattaartigaluta weekendi pissanganarfeerfigeriarunikku qanoq Sisimiormiut isiginnaariartigissanersut. Angutitsiaq kisianni Hans Christian Pouleriaas inissisimalluarpoq aana. Ilataannguaq Julius Motzfeldt, Hans Christian Pouleriaas. Illuanut. Kisianni marlunnik tikissimaneqarpoq Angutitsiaq Christensen. Pauli. Ala, Morten Fleischer. Nammagisimanngippat IT-79. Pissanganarpoq Kaassanguaq qanoq pilersaaruteqassanersoq. Isissanersorluunniit aamma aajukua arsarsinnaasut Nikku Mathiassenikkut allallu issiapput. Arsaq anivoq. B-67 ilummut nalutsissaaq. Hans Christian Poller. Kisianni arsaq anivoq, målspark B-67-imut. Målit marluk isertinneqareerput B-67-iminngaanniit. IT angummateqqinniassaguni qanoq iliuuseqartariaqarpa ullumikkut una arsariaasia takusarput allaaneruvoq unammersuarnerup aallartinneraninngaanniit. Aarit, aana. Oqilasuukasik. Aana. Pauli Thomsenip siulliuffigalugu arsaq anisikkaa. Gideon Corneliussen sukkasuukasiuvoq arsaaffiup talerpiata tungaani inissisimalluni uani unamminermi. René Eriksen Petersen. Qutsiakoqeqqanut kisiat tunisaqanngilaq. Niels Patrick Jensen. Frispark. Dommerip soorlu aamma oqaloqatigilaarniaraa. Maasinnguaq. Ikioqquaa. Patricki. Aammali kisiat tuaviorpallaanngippaa una. David Broer Janussen. Nillia. Isiginnaartunik. Tassa minutsit maanna 40-nngulersut ingerlapput. Niels Patrick Jensen. Arsaaffiup avataanut anigallarpoq aamma tusialluni. René Eriksen Petersen qeqqanoorivoq. Hans Christian Poller. Arsaq uniorlugu. Kisianni Niels Svane kinguarsimanerulaarpoq. Maasinnguaq Brandt. Qeqqanoorivoq kisianni inuttaqanngitsumik. René, aajuna arsamik aallartitsivoq. Arpatasseriaraluarnera Pauli Thomsenip asserpaa. Christian Evaldsen angivallaanngikkaluarluni assut presserellaqqippoq. Angutitsiaq Christensen. Arsarlu anivoq. Niels Patrick Jensen soorlu isiginnaarsinnaasoq tusialaaraluarpoq aajuna. Arsaq tunniutereera Hans Christian Poller aportingaatsiarpoq. Nalagaluarami makiinnartukassaavoq. Kisianni tassa dommeri sekundinik taama sukkatigisuni aalajangiiniartarput siggarfissaminnik. Minutsit 43 ingerlareerput. Kasper Bro Rasmussenimita qanoq sivisutigisuni una immikkoortoq siulleq minutsini ilassavaa. Niels Patrick ataasarnikuuvoq aamma B-67-imi. Massakkut 43 minutsit ingerlareerpoq. Anivoq. Christian Evaldsen. Maasinnguaq Brandt. Leif Eskildsen arpatassillugu. Periarfissarsiorpoq. Mutsi. Aana Morten Fleischer. Målit napasueqquinnarlugu. Aana. Målspark. Brian Rosing Kleistimut tassa eqqaasinnaavarput isiginnaartunut SMS-ersinnaavusi 1717-imut. GM-19 allaqqaariarlugu, arsartut atia naggataalu allallugu. Taamaalillusi ukiumi 2019-imi KNR-TV isiginnaartartuisa arsallammaa nassaarisinnaavarput, toqqaasussaavusi ilissi. Pissangagivarput qanoq isiginnaartut toqqaassanersut. 1 minut, minutsimik. Minutsi ataasinni taasussaasoq Kasper Bro Rasmussen. Ussersorpoq. Uani immikkoortumi siullermi ukua B-67-ip saavata tungaani arsartorisaat inuusuttut illit qanoq nalilerpigit? Tassa arsarluartorujussuugaluarpoq kisianni timi IT-79 timi atorniartorujussuugamikku akunnattuunngisaqattaarput dommerilu siggartikkusoqattaaraluarlugu arlaatigut frisparkiliortinniarsaralugu. Kisianni taamaattoq siuaqqapput, målit marluk isertinneqarnikuupput René Eriksen Petersenimik kiisalu Niels Patrick Jensenimik. Målini tassa taakku inissisimalluarpoq. Isertittaraluarunikkit tamakku iluatsillugit qiimmaallaatigissagaluarpaat IT-79. Periarfissaqaraluarpoq isertitsinissaminnut aamma uku aamma. Maasinnguaq. Jakob. Jakob Fleischer. Arsaq. Målspark. Taamaalilluni unammineq immikkoortoq siulleq naammassivoq. B-67 marloriaqqavoq, IT-79 suli isertitaqanngitsoq. Immikkoortup apaa aallarteqqileriarpat maani Sisimiut arsaattarfianinngaanniit aallakaatitsilluta aallarteqqissaagut. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM-19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM-19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitsinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radioa. Peqataalluarisi.